এখন তো কইছে আইবো না, আইবো না, এখন আপনি একটু দায়িত্ব দিলে। কালকে ফার্স্ট আওয়ারে বুঝলেন, আর এই টাকাটা যেন কালকে ফার্স্ট আওয়ারে উঠাইতে পারে, তাহলে স্কুল চলতে পারতো না। ওই যে ভাঙছে যে কালকে যে তহসিলদার আইয়া যে ইয়ে করছিল, হ্যাঁ। হ্যাঁ, পাইবো, পাইবো। এটাই কালকে না হইলেও পরশু দিন যেন পাই আর কি। চাল ডাল কিনে দিলে কিছু নাই, তারা এখন আমি গ্যাসের দাম দিয়ে আইতেছি তারা। এটা তো ওই স্কুলের ঘরে তো আর ইয়ে করুন, তাই তো না? এখন ইয়ে করে দিয়ে যাবো আর কি। গ্যাসের দাম দিয়ে যাবো। আর ওই যে মঙ্গল সরকারে আর একটা গেছে গা। বাস, গাছ পইরা একটা, এখানে একটা ঘর শেষ। আজকে, হ্যাঁ, হ্যাঁ। ওই 12 চৌধুরী ওই। আচ্ছা। আচ্ছা, যাই হোক। Video, video, video. News ni bagwi. Tini Bharat Chaudhary Village Committee meeting khlaijak. Sasia kamio phaiwi Dosrot, takhuk Dosrot ni nok miya belai khe watwi wawi. Sudu matro PWD ni obehela ebong borok je thik moto naikini khaiya, bongni culvert kuphung tongmani abo thik moto khaijakya karone o para chukti kwbangma nok twi lomkha. Bhagyo kaham, onek borokni half wall rok wngma bai bongni khe kakhlai liya, kintu takhuk Dosrot ni khai pura oro kuthanok tongmani, o kuthanok kakhlaikha. Belai borat kaham, bongni kwpal kaham. Jodi ayang borok thu rokoi tongmani, chwrai rokoi tongma digi jodi kakhlaikha hwnkhe, onek bongni hoito jan pran onek rok wngkha, nosto wngkhamu. Ang tini sorkar theno abono koinai, dakti dakti khlaiwi o je jwngjal tongmano, ang tabukno BDO bai kok sai paikha, executive engineer bai kok sai paikha, khanani bisingo borok phaiwi obono inquiry khlainai, ebong takhuk Dosrotni khana othoba sonini bisingno bini nok tangnani ba sorkarni je sujug subida manani kok tongmani, bo khanano, khana sonino mannai, ang asa khlaio, karon chwng oro thumbui kisa misa khaimani bwswk manaiba sorkar oro jesa khai phano oro ma chubanai ebong chwng chubana bagwi khana first hour no chwng SDM bai DM bai kok salainai. Ebong o parani je jwngjal wng tongmani, sudu obo ya, tei o para bisingtwi je lama thangmani, abo bo eto behal obostha wng tongkha, abo chwng oro action plan o rwjak, tak phano wngya kho, dakti dakti khe o action plan rimani, abono bo samung phrangna bagwi chwng MLA soho khe chwng chai tongnai. Tai chwng swkangono oro water resource department ni BDO, SDO tai engineer rokno rohorkha. Yang side o je kakhlai phaimani, abono bo boulder riwi nai, kotor kotor boulder tagwi chwng abono bo rokha khaina bagwi chwng chai tonglainai. Hambai. Oh, acha, chwng hai khe thang phai khai.